Minilyon-milyon ang ginagastos ng mga kandidato kada pinili ay. Hakagutihan sweldo itong mga politiko ha aton nasod, diin ba niragin kukuha ang salapi nga iragin gagamit kada pinili ay. Gutila ni rasweldo pero dagkuan pondo ha pangangampan niya. Sumala ha mga kamag-araman, dako nga bahin ha iragin gagasto sa pangampanya o gapagpalitin boto sintikang ha mga iligal nga paagi. Upod gihapon din hi ang mga negosyo ngan mga tinago nga kariguhan han mga politiko. Ada gihapon ang mga tag-suporta ngan mga campaign contributors nga tag-iyahin mga dagko nga negosyo nga nag-i-invest han mga dumaralagan ngan manunukot kunirain makalingkod na hapwesto. Pero anusahan pinakadako nga kinukuhaan hin pondo ha pangampan niya? Ang kickback tikang mga proyekto nga pinondohan ng gobyerno. Sumala ha pag-aramhan ang Ateneo School of Government didahan tuig 2018, bagan din mugang o masinmitaas pa ang problema ha korupsyon nga dumako gihapon ang kickback yan na hininga administrasyon. Harus katunga han pondo nga sadang para ha proyekto nakatudayon haborsahan mga mayor, vice mayor, mga konsehal, local audit officers, ngan mga miyembro han bids and awards committee. Pero may adagihapon iba nga impormasyon nga nasiring mas dako o labaw pa 40% ang kickback nga nakakarawat han mga politiko. Kung ganyan kalaki ang kinukuha in terms of kickback sa mga proyekto, hindi nakagugulat na ampaw yung ibang mga ginagawang infrastructure, madaling magiba yung mga daan, yung mga building hindi naman ganun katibay, yung mga serbisyo sa taong bayan ay hindi naman ganun kaganda. Ngan bisan niya na nga may problema ha pandemya subay ha COMELEC, ira ginlalauman nga mas mahugot itong vote buying, sanglit itong korupsyon, magtitika grabe. Subay pa man ang mga sumat, may ada mga kontraktor nga nagdadaog o nakakakuha hin binilyon-bilyon nga balorin kontrata. Bisan pa man waray hiras kapital, ngan tuhay nga track record. Nagdi-deliver hin mga madaling maguba ngan diri sakto nga mga gamit. Nga untain maghahatag hin protection ha aton mga frontliners ngan igkasi Pilipino. Yan ang masakit dyan. Para tayong ginigisa sa sarili nating mantika dahil yung pera ding pinambayad natin bilang mga tagabayad ng buwis, yun din ang kinukuha ng mga korap at pinagugugol nila para mahirap silang talunin tuwing eleksyon. Uro-utro nala, madalaga na sa mga politiko, magastosin dako, mapalitin botos, magdadaog, malingkod na pwesto, mangungurakot, babawian ang gingastos, magtitirok para ha masunod nga pinili ay, madalagan otro, ngan maaram ka na kung anon sunod nga mahinanabo. Ang implikasyon niyan para sa atin bilang isang bansa, malamang mas mabagal ang ating recovery, mas matagal bago tayo makaahon dito sa pandemya dahil nga mali yung mga pinunong na iloklok natin sa pwesto. Sanglit, yan ang atirabot nga pinili ay, tuhaya ang pagbotos. Balyoy ang mga abusado ha posisyon, ngantagan hinigayon ang mga maupay ngantuhay nga dumaralagan. Ang kinabuhi mo ha mga masunod nga unom katuig in madepender, haimu botos.